Shift malam di kebun binatang tua ini selalu sunyi, tapi malam ini beda. Seminggu lalu, Sultan, harimau kami mati. Kandangnya sudah kosong dan digembok. Tapi saat patroli jam 2 pagi, aku mendengar napas berat dari dalam sana. Suaranya menggema, padahal tidak ada apa-apa. Senterku gemetar menyorot jeruji besi. Tiba-tiba tercium bau anyir darah. Baunya bercampur wangi bunga kantil yang sangat pekat. Aneh sekali. Lalu, suara kuku mencakar lantai semen terdengar jelas. Aku mendekatkan wajah ke jeruji. Di kegelapan, 2 mata kuning menyala. Itu bukan harimau. Itu wajahku sendiri yang menyeringai dengan taring tajam. Gembok besi itu tiba-tiba berguncang hebat. Sesuatu mendobrak. Aku lari sekuat tenaga tanpa berani menoleh ke belakang lagi. Paginya, kandang itu terbuka lebar. Gemboknya hancur lebur, dan jejak kaki harimau raksasa mengarah tepat ke pos jagaku.